SEFOPE, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu, asina kontratu ho grupu temporáriu no grupu auto-empregu hamutuk 35, husi munisípiu 10, inklui Autoridade Administrativa Ataúro ba tinan 2024. Serimónia asina kontratu ne'e realiza salaun SENAI Becora, Dili, segunda-feira, loron 7 fulan Outubru tinan 2024. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Roger Araújo Mendonça dehan, asina akordu ida-ne'e ho grupu benefisiáriu sira ne'ebé hetan oportunidade husi tinan 2009 to'o tinan 2027 ba programa Mão de Obra Insentivu ne'ebé troka fali ho programa Dolar Tolu. No asina akordu ida-ne'e ho objetivu atu tulun komunidade sira iha área rurais, tanba iha área rurais komunidade balun susar tebes atu hetan osan. Nune'e, liuhusi programa ida-ne'e, atu sira mós fó sira-nia kontribuisaun ba iha suku no aldeia, hodi sira bele fasilita komunidade sira. Objetivu ita-nian ba loron ohin. Hanesan ohin ita-nia diretór jerál esplika mais detalle kona-ba prosesu hodi bá to'o iha grupu benefisiáriu sira ne'ebé maka hetan oportunidade ida-ne'e. Hahú husi tinan 2009 mai to'o iha 2016, 16 ou 17, ita iha programa ida mak ema dehan Mão de Obra Insentivu, depois ita troka fila fali, ne'e mak uluk ema dehan programa 3 dólares ne'e, hotu ita troka fila fali ho empregu temporáriu, programa empregu temporáriu. Ida-ne'e ninia objetivu saida? Nia objetivu hodi bele ajuda ita-nia komunidade sira ne'ebé maka iha área rurais. Iha área rurais ne'ebá, ita-nia inan-aman sira balu ne'ebé maka susar tebetebes hodi hetan orsamentu, por ezemplu, hanesan 1 dólar ou 50 centavos por dia. Entaun, programa Mão de Obra Insentivu, programa empregu rurál ou empregu temporáriu, hodi bele ajuda ita-nia inan-aman sira balu ne'ebé maka la asesu ba merkadu traballu mai kapitál, entaun governu lori programa ida-ne'e ba iha ne'ebá, atu nune'e sira mós fó sira-nia kontribuisaun ba iha suku, ba iha aldeia. Ho nune'e bele fasilita fila fali ita-nia inan-aman sira, por ezemplu, hadi'a estrada. Hanesan uluk ita hadi'a estrada, hadi'a valeta, kuandu mosu ona tempu udan, entaun rai monu taka estrada, valeta kuak sira mós rai taka hotu. Ita bele, ita hatete de'it katak ita komunidade ne'ebé mak hela iha ne'ebá, ida-idak la iha konsiénsia ba hodi hadi'a. Entaun, saida maka polítika governu nian hodi bele ajuda fila fali ita-nia autoridade lokál sira hodi bele hadi'a hanesan rai monu, hadi'a fila fali valeta kuak sira ne'ebé maka entupidu, atu nune'e fasilita ita-nia komunidade sira ne'ebé maka iha área rurais, sira bele lori fila fali sira-ninia produsaun hodi mai iha kapitál ou mai iha merkadu. Enkuantu Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral hatete, SEFOPE asina kontratu ho autoridade munisípiu no grupu auto-benefisiáriu sira husi munisípiu 10, no grupu empregu temporáriu hamutuk 33, ho grupu auto-empregu rua. No totál orsamentu ne'ebé prevee ba grupu sira-ne'e, kada grupu hetan 2.500. Ohin SEFOPE iha fatin ne'e, Sentru Nasionál Formasaun Becora, halo asinatura kontratu entre SEFOPE, autoridade munisípiu, ho grupu benefisiáriu sira husi munisípiu sia, grupu benefisiáriu sira baibain ami hodi grupu empregu temporáriu, ne'e hamutuk grupu 33 grupus, ho grupu auto-empregu rua, ne'e grupu auto-empregu ita asina kontratu ne'e iha fulan kotuk ona. Ne'ebé ita rua ohin ne'e, hanesan sei presiza hadi'a buat balu, tanba ne'e mak foin mak ita halo asinatura kontratu sira. Ne'ebé ita ohin, serimónia ohin loloos ne'e ba iha grupu benefisiáriu ba programa empregu temporáriu. Grupu sira, kada munisípiu, ho SEFOPE, no autoridade munisípiu. Orsamentu prevee ba grupu sira-ne'e, kada grupu ida, ita prevee orsamentu 2.750 dólares para grupu ida. Ne'ebé grupu ida ohin, 33 grupus ne'e, nia orsamentu kada grupu maka 2.750 dólares. Ita iha kontratu laran liuliu ba grupu auto-empregu, katak kuandu depois de sira hetan kontratu, mós hetan apoiu sira-ne'e, maka sira la halo tuir sira-nia atividade ba iha kada grupu, tuir kontratu ne'ebé ita iha, tuir área negósiu ne'ebé sira halo, ita sei fó xamada atensaun dala tolu. Kuandu la halo tuir, ita sei foti ekipamentus sasán ne'ebé sira sosa ho orsamentu ne'ebé ita fó. Se karik sira la la'o. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.